Muchos piensan que roncar es normal, incluso si dejan de respirar por momentos y no presentan síntomas durante el día. Pero la realidad es que mientras duermes, tu nivel de oxígeno puede estar cayendo drásticamente, aumentando el riesgo de infartos, hipertensión y otros problemas del corazón. No lo dejes pasar. Si roncas fuerte, es momento de tomar acción por tu salud. Agenda una consulta en nuestra clínica del sueño y recibe una valoración profesional. Dormir bien no es un lujo, es salud.